Fa iza lam ta'rif anta min nafsika illa ma ya'rifuhul himar, fa kaifa taqumu bi syukri ni'matillahi alaika? Nyan ilikot wa in ta'uddu ni'matallah. Kita padit boh bari. Maka apabila tidak kamu tahu oleh kamu daripada dirimu, kecuali apa yang tahu akannya oleh keledai, maka bagaimana engkau lakukan dengan syukur nikmat Allah di atasmu? Meunyoe peungeutahuan tanyoe teuntang diri geutanyoe saban lagée teupeu keulidée. Ha, yaitu peue jih pajoh toh. Nah, maneueng. Ha, nyan nyang na jiteupeu. Laén hana peungeutahuan. Nyan pakiban tanyoe taneuk bersyukur karena hana meurasa na nikmat tanyoe bak Allah. Nikmat Allah bak tanyoe hana teurasa. Nyang na teupeu pajoh makanan. Nyan uet, oleh nyan beuh. Meunyoe éh nan cuma peungeutahuan, peue nyang taneuk bersyukur? Meutateupeue tan nikmat Allah Taala. Barô tateupeue nikmat ngon le ileumé teuntang nikmat, peungeutahuan tanyoe teuntang nikmat. Ha, maka contoh ilmu nyan nyang keuh lagée ka lheueh tabahas nyang ka likot. Geupeugét keinginan, geupeugét geurak, geubri alat untuk jeuet bergerak. Ha, lheueh nyan jeuet taolah makanan, nyan tapajoh makanan. Ha, nyan meunyoe tareunung seucara rinci, nyan mandum-mandum deuh inan jai that nikmat Allah bak tanyoe. Watée ka le deuh nikmat, ha, le peungeutahuan, maka le deuh nikmat Allah. Watée le deuh nikmat, hinanlah barô mungkin tanyoe bersyukur. Han mungkin tanyoe bersyukur sesuatu nyang hana tateupeue. Meutateupeue pih gohlom teuntée bersyukur apabila hana meurasa. Hai tateupeue, tateupeue, tapi hana meurasa, kan beda jih. Ha. Lagée geutanyoe tateupeue na nikmat, tapi hana meurasa tanyoe lam nikmat Allah. Watée hana meurasa, han cit bersyukur. Wa hadzal ladzi ramazna ilaihi alal ijaz qatratun min bahrin wahidin min bihari ni'amillahi faqat. Dan ini alladzi, nyoe hana tabeh tabaca ka likot. Aleuh tabaca ka likot, nyoe tapeugah keusimpulan laju. Sabab nyoe keusimpulan bak urat-urat geubahas di umat. Proses urat, jantong, até, nyang geupeugah di inan. Di dalam paru-paru, kiban fungsi jih. Ha, nyang keupanyang that cerita. Ha, teuntang paru-paru, teuntang empedu, mirarah. Ha, nyang geubahas likot. Sampai bak terakhir. Sampai teuh nyang tabeuh, teuh nyang jeuet keu fungsi tuboh, untuk tuleueng, untuk darah, untuk asoe. Ha. Nyan ka lheueh geubahai. Nyang ka geubahai di likot. Walaupun hana tabaca tanyoe, kok panyang that. Nyan ata nyang ka geuisyarah, kami isyarah keupadanya di ateueh ringkas, nyan ringkas nyang ka geubahai. Ringkas nyan ukoran tanyoe meunyoe tabeuet ka keu hai padum geuh hameh keudeh. Qatratun itu satu tetesan daripada laut yang satu, daripada segala laut nikmat Allah. Maka hanyalah. Nyan nyang ka tabahas likot, saboh tetesan. Tetesan dari saboh laôt. Laôt nyan pih kon saboh laôt nikmat. Daripada berbanyak laôt-laôt nikmat. Meulaôt-laôt, lam saboh laôt, cok saboh titik. Nyan isyarah nyan hanya satu titik kecil dari jai that nikmat Allah keu tanyoe. Meunyoe bi taingat, ha, jai that. Ha, meungeubahas nyan mantong pih panyang. Nyan mandum nikmat Allah. Faqis alal ijmal ma naha min jumlati ma arafnahu hazran minat tatwil. Maka bandingkan olehmu di atas secara global barang-barang yang kami ihmalkan, kami biarkan hana bicara, daripada jumlah barang yang telah kami perkenalkan akannya, karena takut daripada panjang. Ha. Nyan bandeng keudroe, seumike keudroe, ingat keudroe, reunong keudroe. Di ateueh peue nyang ka lheueh geupeugah Habéh Uk nyan jeuet bandeng ju keudroe, bayangkan keudroe ju. Ha. Bayangkan nyan pih bayang secara global mantong, secara rinci han ék tabayang. Hai meunyoe ék tabayang, meudoktor spesialis mata pih trép payah jak sikula kan? Ada spesialis, kan trép habéh lom kan? Nyan cuma bak sineuk mata deb na trép payah bahai. Payah bahai, beujeuet keu doktor spesialis. Jantong, dek na trép payah bahai, beujeuet keu doktor spesialis, nyan gohlom teuntèe ahli lom. Nyan ci bayangkan, nyan mandum nikmat Allah. Kiban? Han teuntèe cit, han teuntèe habéh. Geular nyan geular iboh lé manusia, keutimbang ngon ureueng han jeuet ka jeuet jih. Hai keutimbang tanyoe hana muphom kon ahli jih, tapi kon beurati ka muphom that. Tanda meunoe até dudoe ka na lé peuneumuan baru. Trép-trép ka lé peuneumuan baru nyang jiteumé jameun bak atra nyan. Geubi lé bacut lé Allah, bacut teuk. Ha, maka neupeugah lé Allah, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Tidak diberikan padamu daripada ilmu kecuali sedikit. Sehebat apapun ilmu tanyoe makhluk, walaupun nyan bak para anbiya, itu masih sedikit ketimbang ngon ilmu Allah Taala. Nah, hana aju, di mana? Kiban? Mantong niet cit. Kiban? Nyang geuh nyan teutu'oh lé ileumèe geuh. Sabab meunyoe kon maunah dari Allah, sulit. Karena nyan mandum bidang jeuet. Karena ileumèe ureueng nyan, ileumèe geuh nyan até lagèe ceureumen. Kon lé ileumèe lagèe tanyoe teumuléh. Meunyoe tanyoe teumuléh, kon trép ileumèe dasar tapike. Meunyoe ata taseumike nyan kon trép jih. Tapi ileumèe ureueng nyan kon ileumèe lagèe ureueng meulukes, tapi até lagèe ceureumen. Ho nyang geupeukeuh keunan deuh. Sumber dari ileumèe dari Allah, dari Lauh Mahfuz. Ha, jadi ho nyang geupeukeuh keunan deuh. Nyan kudrah iradah Allah. Ha, mungkin. Ha, mungkin ngon keukuatan idrak. Nyoe ureueng laén na ahli saboh-saboh bidang sagai. Bidang nyoe sagai. Tapi nyan jai that bidang. Cuma hana geubahas, hana geupeureulèe tadi. Ha, maka keujeuet dari awai kheun komentar Imam Ghazali. Meunyoe lôn tem ikuti, nyan busoe nyan jeuet ipo u langèt sigohlom na peusawat. Jadi nyoe han geupeupanyang bah, takot panyang that. Wa jumlatu ma arrafnahu wa arrafahul khalqu kulluhum bil idafah ila ma lam ya'rifuhu min ni'amillahi ta'ala aqallu min qatratin min bahrin. Dan jumlah barang yang kita kenal akannya dan mengenal akannya oleh makhluk, semua makhluk, dengan dibandingkan kepada apa yang tidak kenal mereka itu akannya daripada nikmat Allah Ta'ala, itu lebih sedikit daripada tetesan daripada laut. Geupeusapat ubena ileumèe peungeutahuan nyang na bak makhluk, kon bak sidroe ureueng. Ileumèe nyang jiteupeue lé makhluk, ubena makhluk dari phon donya sampai kiamat, tabandeng ngon ata nyang hana jiteupeue lé makhluk. Tana lam ileumèe Allah, teuntang nikmat-nikmat Allah Taala, leubeh seudikit daripada tetesan daripada laôt. Nyan laôt nyan deb na jai ie. Tacok saboh titék. Tapi hana trok saboh titék nyan. Nyang keunan ukuran nyang jiteupeue lé makhluk teuntang nikmat Allah. Nah. Nyoe geubayangkan mantong sisi pajoh makanan, proses makanan sagai. Nyoe nyang laén-laén, nyan geupeugah pih, geupeugah seucara global. Hana geupeuhaloh that. Meunyoe nyang laén-laén ubé na ileumèe makhluk nyan, keutimbang nyang jiteupeue lé makhluk ngon ata hana jiteupeue, nyan lagèe leubeh ubit dari tetesan ie lam laôt. Nyang jiteupeue ukuran tetesan keucil. Nyang hana jiteupeue ukuran ie laôt mandum. Man teuh bayangkan? Hana. Nyan teuntang nikmat Allah. Teuntang nikmat. Maka, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Mai tanyoe meunoe, meunyoe ureueng nyan kaya, ureueng nyan ka geuteupeue atau hana geuteupeue nyan. Geurasa hana geuteupeue. Meunyoe geutanyoe han that tarasa hana tateupeue. Maken ureueng brat bangai, maken han that meurasa bangai. Ureueng maken le ileumèe, maken meurasa bangai. Seumaken na ileumèe, seumaken geuteupeue droe geuh brat hana geuteupeue. Seumaken ngeut, hana geuteupeue droe, hana geuteupeue. Nah. Maka meunyoe ureueng pajan malém gah watèe meurasa droe bangai. Meurasa droe ni geuteupeue nyang ka carông. Nyoe mantong meurasa droe carông nyan tanda mantong bangai. Ha, karena tanyoe watèe tabeuet mantong. Maken tabeuet ka maken tateupeue hana tateupeue ka. Gohlom tabeuet, hana tateupeue pih hana tateupeue. Mungken tabeuet kop jai noe, hana muphom ideh, hana muphom beurapa jai that, sagoe nyoe tan tateupeue, sagoe jih leupah jai hana tateupeue. Nah, meunanlah nikmat Allah. Nah, peugah lé Imam Ghazali, mantong leubeh niet dari tetesan ie laôt nyang jiteupeue oleh seluruh makhluk. Ubé na ileumèe nyang jeuet nikmat dari Allah. Illa anna man alima syai'an min hadza adraka syammatan min ma'ani qaulihi ta'ala. Kecuali, bah sungguh orang yang tahu sesuatu daripada ini, mendapati ia akan ciuman daripada segala makna kheun Allah Ta'ala. "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Jika kamu menghitung nikmat Allah, maka kamu tidak sanggup menghitung. Meunyoe ka tateupeue bacut teuntang nikmat watèe geubahas, baru tacôm makna. Kon teuoh that, tacôm geukheun, tacôm makna meunyoe tahitong nikmat Allah, sungguh han terhitong, han sanggob. Jai that nikmat Allah. Ka abéh nyan. Summanzur kaifa rabatallahu ta'ala qiwama hadzihil a'dha wa qiwama manafi'iha wa idrakatiha wa quwwaha bi bukharin latifin yatasa'adu minal akhlatil arba'ah wa mustaqarruhu al-qalbu. Oleh nyan lom, kesimpulan nyang mantap. Nyang keu makanan nyan mandum. Pajoh makanan, lumpu makanan. Tetapi beutateupeue, bah ngaroe fungsi makanan nyan meunyoe na udeb. Nyang udeb nyan sumber jih sesuatu nyang makhluk halus. Takheun lé geutanyoe nyawa. Dalam bahasa laén geukheun roh. Adak tapajoh ubat teuga that, Ubat teuga tapajoh. Han teuga teuh meunyoe hana ata nyan. Ureuëng maté jeuet tapajoh ubat kuat. Hana fungsi cit. Ha, geupeugét saboh teuk sesuatu nyang laén geukheun Johar Latif. Bukharul Latif jih semacam energi nyang iduek ata nyan, roh nyan bak jantong. Nah, energi bak jantong. Lagée listrik. Nyan lam taloe nyan na apui. Hai, hana apui, han hu deh kan? Ya kan? Na deuh apui nyan? Hana deuh, teututong baru deuh. Ye laén tutong. Tetapi ada hana tutong nyan kena apui kan? Sehingga hu deh kan? Meuseu na taloe, hana apui, ék hu? Ha kan? Ha, jadi na roh keu nyawöng. Han deuh ada. Sehingga meujak-meujak tu uroe nyoe. Karena na ada ya. Nyang iduek jih lam hideh sumber jih iduek lam até lagée generator. Sumber apui nyan. Wa yasri fi jami'il badan biwasitatil uruq ad-dawarib, fala yantahi ila juz'in min ajza'il badan illa wa yahdasa inda usulihi fi tilkal ajza' ma yahtaju ilaihi min quwwati hassin wa idrakin wa quwwati harkatin wa ghairiha. Nah, dari sumber hinan jih, ha, ieu pengaruh energi jih ke seluruh badan lewat urat dan darah. Sehingga meunyoe han trok jih, maka han fungsi anggota nyan. Boh bergerak, boh rasa, boh panca indera nyang laén. Meuseu roh nyoe, ha, energi roh nyoe han kontak keunoe bak mata, han fungsi mata. Ho kontak jih? Ha, dari ideh, taloe-taloe jih lagée taloe listrik. Nyang keu urat. Kirém keunoe bak mata, meufungsi mata. Ha. Tapi harus syarat na ngon kirém keudeh. Teuh na urat. Lam urat nyan harus fungsi lom beuna darah. Keujeuet meunyoe tacut sesuatu han trok lé darah, gadôh fungsi. Gadôh fungsi kan? Bah hana itheun darah, ka keubôh. Nyan hana teurasa lé teupeu. Bak mata meutheun darah. Saraf teurjepi peugah. Hai bah ni ka meutheun lewat lé katanya. Nyan na fungsi lé. Akri han bergerak lé meunyoe aki han trok darah keunan. Pakon han trok energi jih. Tapi meunyoe hana lé roh, hana lé nyawöng nyan, nyan adak beuna darah pih hana, si hana sumber. Ha, jadi trok kontak jih keudeh. Ha. Ka meunan. Hana lé, meunyoe berfungsi roh beuna darah. Watée hana roh, adak na darah, tapi hana lé fungsi darah. Fungsi darah mangat berfungsi roh. Urat nyan beunormal lah, lagée normal nyang biasa. Nyang berfungsi. Kiban? Hana tafungsi lé keunan. Ka cedera ai. Lagée kawat ka putôh taloe. Hai nyoe gohlom maté teuh mantong. Watée rusak keunoe, han trok lé, rusak punyueng keuklo. Gadôh fungsi, rusak. Lampu nyan adak beuna apui meunyoe putôh han hu jih. Taloe paih, listrik udeb, lampu putôh hu. Lampu hana putôh, hana apui, hu, han cit. Meunan cit mata dayong. Ha, jadi fungsi jih, fungsi seluruh tuboh nyan, ha, beuna roh. Ka. Na teuga lagée nyan cit, bergerak lagée nyan cit, apapun fungsi jih, nyan hideh deungon udeb ideh. Baru hideh berfungsi. Man fungsi, fungsi droe maséng-maséng. Apui listrik, meunyoe bak bola, hu. Meunyoe bak speaker, su. Meurok jan laju. Ayo kan? Bok kan sipu sagai. Energi listrik. Nyoe i musu nyoe ngon pu na listrik kan? Hu? Hu ngon su na beda? Beda. Berfungsi speaker su ngon na jih, berfungsi lampu hu meunyoe na jih. Berfungsi kipah iputa meunyoe na jih cit. Ya kan? Nyan fungsi. Fungsi meunan cit, fungsi nyan dari jantong. Nyang hinan jih na sumber roh, nyang hana deuh ata nyan. Jikontak jih seluruh anggota, berfungsi anggota sebagaimana fungsinya masing-masing. Watée maté, lenyap hana fungsi. Ha, lé jaroe hana meugerak lé, sapeue hana meugerak lé. Maté siblah badan, siblah hana fungsi. Pakon? Han nyambung lé. Pakon? Bak pembagian apui hana pai. Dari hinan bagi keu utak, utak bagi keu masa boh nyan. Ya, baik tapiki hai deh. Nyan jak bak ileumé kedokteran bagian otak kan? Han sép ileumé dik wai ha. Ha, bah. Nyan terjadi bak tanyoe. Na tapeugah keudroe teuh. Bék stroke mantong, saraf utak masalah. Ka inggih haba teuh. Ka han jeuet tajak, hana meugerak jaroe. Leupah meureuna teuh. Ya kan? Kasirat alladzi yudaru fi atrafil bait fala yasilu ila juz'in illa wa yahsulu bisababi wusulihi dhau'un ala ajza'il bait min khalqillahi ta'ala wa ikhtira'ihi. Seperti lampu yang diputarkan di dalam sisi-sisi bait rumah, maka tidak sampai kepada juzuk kecuali hasil dari sebab sampainya sirat oleh cahaya di atas juzuk-juzuk bait daripada ciptaan Allah Ta'ala dan ikhtira'nya Allah Ta'ala. Dan tetapinya Allah menjadi akan sirat sebab baginya. Duk dengan hikmahnya. Ha. Saban lagée panyöt, wah. Panyöt lam rumoh. Deungon na panyöt, hu rata sagoe lam ruang-ruang lam rumoh. Meucahaya, meunan lah nyawa. Ha, ngon na jih, ha, udeb berfungsi mandum. Kan kita peugah meunoe. Tapi berfungsi nyan Allah peugét. Ha, Allah peugét. Arti jih meunoe. Neujadikan roh sebab bagi berfungsi seluruh anggota. Tapi berfungsi anggota ciptaan Allah. Neujadikan roh sebagai sebab. Kon roh tukang peugerak anggota. Nyang gerak tetap Allah, berfungsi tetap buet Allah, tapi neujadikan nyan sebagai sebab. Bék salah iktikad. Wa hadzal bukhar, dan ini bukhar atau energi nyan, nyoe bukhar kan uap. Jadi, dia pun energi hana deuh, ha? Ha, yang halus, dianya alladzi yang dinamakan oleh para atibba, ahli kesehatan, doktor atau tabib, dinamakan akan roh. Geukheun lé jih, geukheun lé tabib roh. Atau takheun tanyoe nyawa. Nyawa. Mantong nyawa. Wa mahalluhul qalbu, tempatnya roh itu hati. Nyan roh yang bermakna sumber kehidupan, yang membuat berfungsi seluruh tubuh, iduek bak jantong kalab. Maksud kalab, ya, jantong makna kalab. Nyan keu mana pu, jih na energi listrik. Listrik. Listrik jantong ikheun listrik, kan? Nah. Hai boh nan, tapi jih nan kai boh nyan. Hi tan tadoh dia. Ha, sabahan deuh takalon. Meunyoe jantong asoe deuh, tapi meunyoe jih nyan han deuh. Ha. Wa mithaluhu jirmun nar as-siraj. Wal qalbu lahu kal musrijah. Umpamanya roh itu jirim apui lampu dan hati baginya seperti musrijah yang melampukan. Jadi roh nyan ibarat apui. Até nyan ibarat dah panyöt. Ha, dah panyöt sumber hidup apui. Ha. Lagèe meunyoe inoe, meunyoe bak jih pun generator, dinamo. Ha, roh nyan apui nyang na iduek bak dinamo. Nyang peufungsi peudeb apui nyan dinamo. Nyang meunan cit. Jantong nyan asoe jih. Teumpat tukang peufungsi nyawöng jantong. Papumpai. Ha, dari hinan sumber udeb. Lagèe dah panyöt. Apui kon dah, tapi na apui karena na teumpat iduek kan? Dah jih. Kiban? Meuhajat. Maka meuhajat keu minyeuk nyang keu bu ie. Ya. Watèe habéh minyeuk mati, mati keulaparan. Kiban? Berkaitan. Keu langsong. Keu langsong aja. Untuk mangat fungsi anggota. Nah. Keu roh pajoh makanan. Di saat na roh, tanyoe na deuk, deuk nyoe ibutuh lé tuboh. Pajan berfungsi roh? Watèe tuboh nyoe normal. Seb syarat untuk berfungsi roh. Watèe tuboh hana normal, roh nyan hana pat berfungsi. That koh takue. Nyang ka hana normal lé. Ya, nyan jeuet keu seubab hana fungsi roh. Itu biet roh. Karena jih han jeuet beroperasional lé, han deb syarat. Atau habéh darah. Hai meunan neupeugah lé Allah. Secara adat lagèe nyan neupeugah lé Allah. Wad damul aswad alladzi fi batinil qalbi lahu kal fatilah. Dan darah yang hitam alladzi yang ada di dalam jantung baginya itu seperti sumbu. Ha, rupa jih meunoe, jantong nyan lagèe panyöt. Darah nyan lagèe sumbu. Meunyoe hana sumbu, han hu. Meunan cit meunyoe hana darah, han hu. Geujeuet payah tamah darah, mah maté. Sumbu, geuumpamakan lagèe nyan. Bandengan. Seubanding jih lagèe nyan. Wal ghiza'u lahu kazait, dan makanan untuk darah itu seperti bahan bakar. Ya, makanan minyeuk. Ya, na minyeuk, ya, dudoe barô udeb jih. Na minyeuk itamong lam darah, lam sumbu. Óh lheueh nyan barô item hu. Ha, na sumbu, hana minyeuk, han hu. Hana minyeuk. Meunan cit hana makanan, makanan keubutuhan-keubutuhan tuboh. Wal hayah az-zahirah fi sairi a'dha'il badan yusammihi bisababihi kadhu'i lisirat fi jumlatil bait. Wa kama anna sirat idza inqata'a zaituhu intafa'a, fasirajur roh aidan yantafi'u mahma inqata'a ghiza'uhu. Kehidupan yang zahir pada seluruh anggota tubuh dengan sebabnya roh itu seperti cahaya bagi lampu pada sejumlah rumah, dan sebagaimana bahsungguh lampu apabila putus Minyaknya niscaya padam ia. Ha. Jadi, fungsi seluruh tuboh nyoe bergerak dan berfungsi nyan saban, nyang seubab jih adalah roh. Ha. Saban lagée cahaya bagi lampu. Sehingga bercahaya seluruh rumoh, berfungsi deuh takalon karena na cahaya. Meunan cit berfungsi seluruh tubuh karena na disinari oleh roh, oleh nyawa. Ka. Maka fasirajur roh aidan yantafi'u, maka cahaya roh pula itu padam ia kapan-kapan putus makanannya. Ha, cahaya roh nyan pih leuen meunyoe han trok makanan. Ha, arti jih meunoe, meunyoe han trok makanan bak aneuëk jaroe, aneuëk jaroe nyoe leuen. Ha, leuen jih han udeb, pakon darah hana keunan. Han trok makanan, han fungsi roh keunan, cahaya roh keunan. Nyoe nyawöng, roh makna nyawöng. Teubeda masalah akai laén lom. Sabab nyoe roh nyoe bak lumo pih na, akai hana bak jih. Mumang tileuh tabahas taroe-roe teuh. Hai wajar. Bak lumo na cit, ada kan? Na keu Johar Latif, tapi beda ngon namanya akal tu. Beda lom jih. Teuh akai, teuh nyawöng, beda lom. Meunyoe bit tabahai, bit mumang tu. Ha, hai mana pun, hai hayal ju ilée. Ha, sabab nyan, nyoe ureuëng ka kasyaf nyan, nyan ka trok geubri iéleumé lé Allah, tapi meunyoe ngon keukuatan idrak, han deuh hakikat jih. Wa kama annal fatilah qad tahtariqu fatasiru rumadan bihaitsu la taqbalu zait, fayantafi'u siraj ma'a kasrati zait, fakadzalika dam alladzi tasyabbatsa bihi hadzal bukhar fil qalbi qad yahtariqu bi farti hararatil qalbi, fayantafi'u ma'a wujudil ghidha. Ha. Geupeugah lagée sumbu nyan kadang-kadang tutong, sumbu panyöt. Ha, kadang-kadang jih na tutong sehingga jeuet keu abée. Arti jih, adak beuna makanan pih hana fungsi. Lagée nyan cit tutong deungon keulewat that seu-uem keu até. Lewat seu-uem. Ideh bunoe kon watée brat jantong nyoe, watée brat that seu-uem jih, nyan tutong. Pakai kheun seurangan jantong tu. Ha, teututong meunan cit ata jih tutong cit. Lagée tutong sumbu panyöt kana? Dah panyöt tutong, ijih na tutong cit. Keulewat. Maka ureuëng keulewat droe, keulewat makanan, keulewat nyan, rhot keu tutong. Ha, terbakar. Walaupun na makanan, tapi tetap gadôh fungsi. Ha. Fa innahu la yaqbilul ghidha alladzi yabqa bihi roh, kama la yaqbilur rumad az-zait qabulan tashabbathan naru bihi. Watée ka tutong, nyan hana lé fungsi makanan, meunan cit roh. Watée ka jih ka tutong, nyan adak na makanan hana lé fungsi. Watée ka tutong maksud jih meunoe, ka tutong jantong. Ha, watée jantong nyoe ka tutong ka reuloh, nyan adak beuna makanan hana fungsi. Pakon? Reuloh jantong nyan saban lagée tutong dah. Tutong dah na minyeuk dah, dah gala. Meunoe cit, walaupun na minyeuk, meunyoe ka tutong hana fungsi. Ha. Kon lheueh tutong taboh minyeuk. Kan nyoe keu contoh geubandeng. Watée geubandeng nyan, tak ada apa, tapi tupat tan, tupat. Ya, hai pun tupat tu mandah panyöt ideh. Pokok jih tacok sisi sama jih. Meunoe, di saat hana fungsi jantong, ka gadôh fungsi jantong, adak na makanan han berfungsi lé. Di saat jantong mantong berfungsi, meunyoe hana makanan, gadôh fungsi. Ha, nyang meunan. Saat na dah, meunyoe hana minyeuk, teutap han hu. Tapi meunyoe dah ka rusak, adak na minyeuk, han hu cit. Meunan lah bandengan jih. Saling membutuhkan, neupeugah sebab lé Allah. Hai tanda keu meunoe kan? Teuh hana tapajoh makanan, leumah teuh. Ha, hana ié leumah teuh. Ha. Tapi sebab hakikat kan buet Allah Taala. Wa kama anna sirat taratan yantafi'u bisababin min dakhilin kama dzakarnahu wa taratan bisababin min kharijin karihin asifin. Fakadzalika ruh taratan tantafi'u bisababin min dakhilin wa taratan bisababin min kharijin wa huwal qatlu. Ya. Lagée minyeuk na tutong na seubab di dalam diri lampu, lagée lampu na leuen seubab dalam diri lampu, meunan cit na leuen na seubab datang dari luar. Abéh minyeuk leuen lampu. Atawa han trok minyeuk bak ujong dah pih leuen lampu. Adakala lampu sit gét hu trok angén. Ipot dari luwa leuen cit. Ha, meunan cit nyawöng na leuen kadang dari luwa. Ikoh takue. Kon hana makanan, kon hana sapeue, cai ikoh takue ipoh. Nyan berarti trok angén. Leuen buet angén. Na seubab dari dalam, keunong peunyakét nyoe, peunyakét jéh dum, hana fungsi nyoe, gadôh fungsi jéh, ka maté. Nyan seubab dakhil dalam diri. Jadi rusak nyan na dari luwa. Hai jak moto. Hai jak moto karena ka meupeue, hai jak moto kon karena teulendé hana di dalam. Jeuet dari dalam, jeuet dari luwa. Meunan lah manusia. Wa kama anna intifa'as sirat bi fana'iz zait, au bi fasadil fatilah, au bi raihin asifin, au bi idfani insanin, la yakunu illa bi asbabin muqaddaratin fi ilmillahi murattabatin. Wa yakunu kullu dzalika biqadrin. Nah, dan sebagaimana bah sungguh padam lampu dengan habis minyak, atau dengan rusak sumbu, atau dengan angin yang meniup, atau dengan dipadamkan oleh manusia, tidak ada ia kecuali dengan sebab yang ditakdirkan pada Allah, pada ilmu Allah yang ditertibkan. Lagée leuen panyöt, na gara-gara angén, na gara-gara nyoe, na gara-gara jéh. Mandum-mandum jih gara-gara jeuet tapeugah beureugapo, ya ubé buet mandum sudah ditakdirkan. Leuen panyöt, pakon leuen, hana minyeuk. Nyan seubab. Ya ubé buet, cit karena lam ileumé Allah jih peuleuen seubab jih abéh minyeuk. Seubab jih putôh taloe. Nyan ka lheueh na lam atoran Allah, ka lheueh geuatô mandum lam ileumé Allah. Nyan mandum qada qadar Allah. Meunan cit roh. Ha. Fakadzalika intifa'ur roh. Maka seperti demikian juga padam roh. Dan sebagaimana padam lampu dianya itu sabéh watée terakhir watée wujudnya, maka adalah demikian itu ajalnya alladzi yang diajalkan baginya dalam Ummul Kitab. Ya, lampu leuen nyan, lampu leuen. Até leuen nyan akhé ka trok ajai. Nyan ajai jih ka lheueh tuléh lé Allah Taala. Nyan lampu nyan poh nyoe leuen. Nyan poh ka trok ajai, maka sunat kheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Pakon lampu ka trok ajai. Hai teuh dah pun udép lom, udép laén lom. Hana meucéh teumaté ureuëng tadi innalillah. Nah, nyan ajal nyan kana lam iéleumé Allah. Ajal lampu. Bu abéh minyeuk leuen, atau pakon keu leuen, abéh pulsa listrik leuen, nyan ka trok ajai. Abéh pulsa HP meunan sik ka abéh ka trok ajai. Pakon trok ajai ka lheueh kana nyang lam iéleumé Allah, bèk tapike nyoe. Nyoe urusan pulsa, na roh Allah Taala, ka lheueh atur lé Allah nyang mandum. Ha. Meunan cit, fakadzalika intifa'ur roh. Maka seperti demikian juga padam roh. Maté tanyoe padam roh nyan. Lagèe nyan cit. Wa kama anna sirat idza intafa'a azlamal bait kullahu, farroh idza intafa'a azlamal badan kullahu. Wa faraqathu anwaruhu allati kana yastafiduha minar roh, wa huwa anwarul ihsasat wal qadar wal iradat wa sairi ma yajma'uha ma'na lafzal hayah. Nah, lagèe lampu apabila padam seupôt lam rumoh, klam rumoh, meunan cit roh apabila padam seupôt ubena badan. Hilang nur badan. Nur nyan kon meucahaya lagèe lam mata. Fungsi-fungsi badan nyan kareuna nur roh. Tanyoe na udeb keinginan, udeb selera, óh lheueh nyan na keukuatan. Ha, mata mantong jeuet keu malon, punyueng mantong jeuet meudeungoe, tuboh mantong berfungsi lagèe fungsi droe maséng-maséng, nyan tanda mantong na sumber dari cahaya nur roh. Watèe roh nyoe ka padam, maka laén gadôh fungsi ka seupôt mandum. Mana seupôt pu? Ka glap, hana lé fungsi sapeue. Ha, ban. Jeuet bergerak walaupun hana bergerak nyan keuh mantong fungsi. Hana gerak, hana geude-geude lé Allah. Mantong fungsi moto, nyoe mantong normal lé. Nyoe mantong fungsi, walaupun hana teupeu-udeb. Teupeu-udeb, udeb kah? Nyan fungsi mana jih. Walaupun teungoh hana bergerak jih. Ha, meunan cit, jih mantong berfungsi, cuman bergerak terserah. Pajan geugerak lé Allah, pajan geupeuiem, tapi jih mantong berfungsi. Watèe hana nyawöng, nyan hana lé berfungsi. Adak tagerak, pih hana gerak. Hana meugerak nyan karena hana fungsi. Nah, hana bergerak kan hana fungsi, mantong berfungsi. Nyan tanda mantong na nur keunan. Nyoe-nyoe cit meunyoe hana nur, hana istilah leumoh lé. Hana teupeu leumoh tan teuga pih hana. Hai watèe ka maté, na keuh teuga pih tan, leumoh pih hana teuh leumoh, karena leumoh bak ureueng nyang na roh. Cuman watèe na seubab teuga, teuga. Watèe hana seubab teuga, hana teuga. Meupeunyakét, sakét leumoh, nyan mantong berfungsi. Ha, cuma kondisi. Kondisi mantong na roh, roh tapi mantong kondisi leumoh. Meunan. Kiban? Dalam saboh bahasa geukheun roh. Roh nyan jai that makna. Aha, le that makna. Na roh bermakna akal. Na roh bermakna nyawöng. Ha. Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruha min amri rabbi, punya makna lain lagi. Nah. Nyoe roh makna nyawöng laju. Babak kaméng na, babak iték na. Ha, tanyan. Bak tanyoe pih na. Akai? Hana bak jih, tapi na bak tanyoe. Óh lheueh nyan, na iradah, na ihsan nyang ka tabunoe tapeugah. Ateueh nama sesuatu yang dikumpul oleh kata hidup. Watèe geukheun udeb, kiban makna jih, mantong bergerak, mantong makan, mantong minum. Nyan mandum-mandum nyan karena berfungsi roh. Ha. Fahadza aidan rumzun wajizun ila alam akhar min awamili ni'amillahi ta'ala. Maka ini pula isyarah yang ringkas kepada alam yang lain daripada alam nikmat Allah Ta'ala dan segala keajaiban ciptaan Allah dan hikmahnya Allah Ta'ala. Liya'lama annahu law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Dan ini pula isyarah yang ringkas kepada alam yang lain daripada segala alam nikmat Allah Ta'ala dan segala keajaiban ciptaan Allah dan hikmah Allah, supaya diketahuikan bahwa sungguhnya hal wa sya'an, jikalau adalah laut menjadi tinta bagi kalimat Tuhanku, sungguh habislah laut sebelum bahwa tembus kalimat Tuhanku. Fata'san liman kafara billah ta'san, wa sahqan liman kafara ni'matuhu sahqan. Nyan watée inan geupeugah, watée geupeugah dari seluruh tuboh-tuboh dan lahé tanyoe na, lheueh nyan hinan na sesuatu nyang halôh. Alam nyang halôh itu nyawöng nyang han deuh takalon. Nyan sebagai isyarah bak geutanyoe, geuisyarah bak geutanyoe, na alam nyata, na alam ghaib. Bahwa na sesuatu nyang han tadeteksi ngon panca indra, tapi menjadi sumber segala-gala jih. Bak diri tanyoe mantong na hal nyang ghaib. Meunanlah bak alam nyang laén ada alam nyang ghaib nyang han trok tadeteksi ngon panca indra, supaya geubi thée bak geutanyoe. Kiban na alam ghaib lé, kiban lé alam ghaib nyan, bak droe keuh na nyang ghaib nyan. Toh bak droe, nyan keuh bak droe keuh. Toh bak droe. Nyang han deuh kalon. Deuh kalon nyawöng? Han kan? Ci pike droe-droe. Nyoe teuduek-duek nyoe, nyoe nyang deuh-deuh takalon nyoe tuboh. Ya kan? Lôn neupeugah haba ngon droeneuh. Nyoe lidah nyang tukang peugah haba. Nyoe rukueng. Pane. Nyoe speaker. Pat beurangkat peugah haba nyan. Hai peue han lupa kheun dari saya. Lôn kan? Nyoe pane na nyoe? Nyoe keu lôn nyoe. Pane kan? Nyoe jaroe lôn. Babah lôn. Nyoe lôn. Pat nyang teuh lôn. Tateupeue na droe teuh. Hana takheun hana lôn. Kheun saya. Nyang meurupa-rupa nyoe nyan kheun saya, jasad. Maka bak malaikat, bak malaikat, hana tuboh gata nyoe, hana jasad. Maka meuhalu. Saya na bak malaikat. Nyan keuh ata nyang halôh nyan, nyan keuh droe teuh. Nah, nyoe bak ureuëng nyang ka trok bak ileumé mukasyafah nyan, sijeuet geupeugah geugantoe tuboh. Cok tuboh droe pakèk bak lôn, cok lôn pakèk bak tuboh droe. Dudoe meurasa keu lé sapai droe. Ka sapai ureuëng laén. Gantoe plôk. Maka, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Peue taragukan teuntang alam gaib singoh di alam kubur, alam barzakh? Bak droe teuh mantong na alam gaib. Dan berfungsi alam zahir hideh sumber bak gaib. Pajan meugrak nyoe mandum? Kana na meugrak jantong. Pat sumber meugrak jantong? Bak sesuatu nyang hana deuh kan? Ya kan? Teuga that ureuëng tinju maksud jih. Meunyoe teusut nyawöng nan teuga mantong. Hana kan? Rupa jih sumber pat. Idéh pat hana deuh. Alam nyoe lagée nyan. Ta-eu mata uroe, ta-eu planet mandum-mandum. Dia bukan bergerak dirinya sendiri. Yang menggerakkan ujungnya sesuatu yang han teudeteksi ngon panca indra. Maka dari hinan tateupeue bahwa kekuatan segala-galanya ndak mesti bisa dilihat oleh, dideteksi lé panca indra. Kon tarasa, taakui na. Cuman tarasakan dengan gejala. Ya kan? Hai jeuet tapeugah haba jeuet macam-macam dum. Karena bak droe teubeda bacut. Nyan direumpok oleh akal. Kon oleh rasa. Iteupeue lé akal. Nyoe rasa tahawas. Tamat hanjeuet, tarasa ngon lidah pih hanjeuet. Takalon pih hanjeuet, tadeungoe pih hanjeuet. Pane, pat tareumpok ma. Deuh tadeungoe, han? Nyang tadeungoe su. Takalon, hana deuh cit. Cit kalon droe deuh. Hana deuh. Hana teudeteksi ngon panca indra. Cuman makna jih ideteksi. Mengakui yakin na droe teuh. Tayakin na. Ha, tapi ata tayakin na nyan hanjeuet tabuktikan ngon zahir. Cuma ngon tanda-tanda sagai. Ngon alamat. Saban tateupeue dia. Tateupeue nyoe droe teuh. Ci jok renungkan nyang droe teuh ubé buet teuh lé. Nyang keuh nyang latif nyan takheun sagai. Takheun, tateu'oh kheun, latif nyan teuh. Tapi taakui na kan? Tayakin na, meusti peugah hana lé gob nyan hana beutôi. Tetapi, hanjeuet keu takalon, hanjeuet keu tamat, beudeuh ta-eu han. Watée deuh tateupeue keu alam nyang hana halôh nyan, ha, alam gaib nyoe, alam laén nyan, tateupeue teuk bahwa seandai jih laôt, ié laôt tapeugah keu Daud, tatuléh teuntang iéleumé Allah Taala, abéh ié laôt, iéleumé Allah Taala hana abéh. Ié laôt, hana abéh. Ha, makin deuh atra nyan, makin makrifah teuntang nyan, makin kagum terhadap Allah Taala. Tanyoe uroe nyoe gadoh takagum-kagum ilmu pengetahuan, teknologi nyoe, teknologi jih. Seubeuna jih teknologi nyan ata Allah teugeudi di mandum. Lewat neupeuleudeuh, neupeuleumah lewat utak manusia, nyang utak nyan neucipta lé Allah. Seubab sagai. Maka ureuëng nyang na iman kagum, kagum keu Allah. Keu Allah kagum, kon kagum keu makhluk. Walaupun geupeuteubiet bak binatang, kekaguman nyan geupeudeuh bak kafé, tetapi nyang kagum tetap kepada Allah. Ka, fa in qulta, faqad wasaftar ruha wa mathaltahu, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila anir ruh, falam yazid an qala, "Qulir ruh min amri rabbi." Falam yasifhu lahum ala hadzal wajhi. Maka jika engkau kata, maka sungguh engkau gambarkan tentang roh, dan kau umpamakan akannya roh. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanyakan daripada roh, maka tidak melebihi ia daripada bahwa berkata ia, "Katakan olehmu roh itu daripada amri Rabbi, daripada urusan Tuhanku." Alam Rabb, alam amri ke. Maka tidak menggambarkan ia, Rasulullah, akannya roh bagi mereka itu yang bertanya di atas ini wajah. Ha, nyoe ka geugambarkan roh pat nyoe. Hai geupeugah gambaran lé Imam Ghazali tentang roh. Man na timoh pertanyaan. Nyan ka neubi gambaran tentang roh. Sementara Rasulullah di saat geutanyong tentang roh, tanyong lé ureuëng tentang roh bak Nabi, geupeurintah lé Allah, "Katakan, hai Muhammad, roh nyan daripada amri Rabbi, alam amri," kheun. Nyan urusan ketuhanan. Hana geubi jelaskan. Pakon droeneuh Ghazali ka neubi gambaran-gambaran. Nyan kan bunoe kan teuka surah gambaran. Ya kan? Ha, nyang ka salah droeneuh meunabi pih. Meunabi pih. Han geubi bahai teuntang roh. Nyoe ka neujak bahai neubi gambaran teuntang roh. Nyang ka meunentang ayat Quran. Meunentang, ya. Meunentang ayat Quran, meunentang hadis, meunentang ju dia. Padahai kon meunan muphom jih. Ha, fa'lam, beutateupeue lé gata. Anna hadhihi ghaflatun anil isytirak al-waqi' fi lafzir ruh. Fa inna ruh yutlaqu li ma'anin katsirah. La nutawwilu bi dzikriha. Wa nahnu innama wasafna min jumlatiha jisman latifan tusammihil atibba ruhan. Wa qad arafu sifatahu wa wujudahu wa kaifiyata siryanihi fil a'dha wa kaifiyata husulil ihsas wal qawi fil a'dha bih. Hatta idza khadara ba'dul a'dha alimu anna dzalika liwuqu'i siddatin fi majri hadzar ruh, fala yu'alijun mawdi'al khadri, bal manabitul a'sab wa mawaqi'us siddah fiha wa yu'alijunaha bima yuftihus siddah. Fa inna hadzal jisim bilutfihi yanfadzu fi syabakatil asbi wa biwasatatihi yata'adda minal qalbi ila sairil a'dha. Wa ma yartaqi ilaihi ma'rifatul atibba fa amruhu sahlun nazilun. Wa amma ruhul lati hiyal aslu wa hiyal lati idza afsadat fasada laha sairul badan, fadzalika sirrun min asrarillahi ta'ala lam nasifhu wa la rukhsata fi wasfihi illa bi ay yuqala huwa amrun rabbani. Kama qala ta'ala, "Qulir ruhu min amri rabbi." Ha, nyoe peureulée peunjelasan. Bék hana meupat-pat ka meunentang ayat Allah. Peurtama, meunyoe tapeugah, tadebat nyan, kiban droeneuh jak bahai roh, teuntang roh. Seumeuntara roh nyan, Tuhan ka geupeurintah Nabi, di saat itanyong teuntang roh, "Qulir ruha min amri rabbi." Katakan Muhammad, roh nyan daripada alam amri. Urusan Tuhan, bék hana bijelaskan. Pakai Imam Ghazali ka nak jelaskan nyang meunoe kan. Ha. Nyoe na masalah, peureulée bahai beumuphom bacut. Watée ka muphom, barô glah. Peurtama, na ghaflah. Ureuëng nyang teumanyong nyang lagée nyoe, jak peugah meunentang idéh, meunentang ngon Quran. Imam Ghazali ka meunentang ngon Quran. Gobnyan hana teuingat geuh bahwa kata-kata roh bukan satu makna. Bukan cuma satu makna. Nah. Na roh yang bermakna sebuah hal perkara yang hinan dibahas lé para dokter, sehingga terjadi penyakit karena gadôh fungsi nyan keudéh. Nyan atra nyan, adak hana nabi, doktor muphom. Na energi bak tanyoe. Keu adak kafé hana meuiman, pih teupeue tanyoe bahwa na energi bak jantong yang berfungsi untuk seluruh tubuh. Doktor tingkatan atibba kheun doktor kai bahai ata nyan. Awak ahli kesehatan tubuh nyang belajar anatomi tubuh. Nyan hana teusoe nyan. Tak teusoe biji. Arti jih teudeteksi deungon nalar akal. Hana payah penjelasan dari utusan Allah. Ngon nalar akal lé teumé. Ha, meunyoe roh nyang geubahas lé Imam Ghazali. Sehingga pakon hana fungsi jaroe meuteujih anggota, karena na meutheun urat, han trok darah keunan, han trok hal-hal nyang peureulée bergerak jaroe. Nyan atra nyan ahli kesehatan, doktor ka ibahas. Ha. Sehingga watée jih meunyoe hinoe hana bergerak, kon hinoe ipeuubat, ipeuubat pat sumber meutheun darah, bak laén lagée pijat refleksi. Hei, deh sakét tinoe, darah teugon inoe, kontak keudeh, kana ideh meutheun darah. Lagée meutheun ie. Ka ipeuseutôt pat teuh dhoe, kon bak tho nyan jak kueh ie. Ha, ie pat dhoe, dhoe ideh ateueh ideh, baru na ie keudeh u yup. Ha, itu pat teuh meutheun. Meunan lah fungsi roh, roh nyan. Roh nyang ata nyan. Jadi, nyan dalam kapasitas dijangkau lé makrifah atibba. Fa amruhu sahlun nazilun. Nyan urusan jih nyata mudah. Ha, nyan atra mudah. Arti jih atra nyang geubahas lé Imam Ghazali bunoe kon nyang menjadi sumber kehidupan, sumber hidup, nyan atra nyang mudah, sabab bak leumo pih na, lumpur na. Adapun roh allati dianya asal, yaitu allati yang fasid, apabila rusak rohnya, rusak seluruh badan, maka demikian itu rahasia daripada rahasia Allah Ta'ala. Lam nasifu, tidak kami buat gambaran tentangnya. Na até saboh teuk, makna roh saboh teuk. Roh nyang berfungsi meunyoe gét jih, gét perilaku tuboh, gét akhlak ureuëng, gét sikap dan perilaku. Meunyoe brok jih, brok sikap dan perilaku. Nyan sirrun min asrarillah. Itu rahasia daripada segala rahasia Allah. Lam nasifhu. Nyan, kon nyan nyang keuneuk bi gambaran. Jih laén lom. Maka peugah Hafiz Jasadi Murghaton, "Idza saluhat saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh." Yang mempengaruhi perilaku ureuëng kan, akai ureuëng. Nyan laén lom. Ha. Nyan atra nyan rahasia. Bunoe memang atra jih rahasia han deuh, tapi gampang dideteksi. Ahli kesehatan mantong itu'oh. Dibahas atra nyan. Tapi meunyoe atra nyoe, sirrun min asrarillah. Lam nasifhu, kamoe nyoe hana bi gambaran. Keu nyan nyang teungoh dibahas, keu atra nyang geupeugah jih. Jadi ruh, qulir ruha min amri rabbi, kon ruh bermakna nyoe. Jadi hana meunentang. Ha, jih na ruh bermakna lain. Yang berkaitan manusia gét karena gét até jih nyan, ruh bermakna ruh até nyan. Ha, lheueh nyan, meunyoe brok até nyan, brok perilaku ureuëng, ha, nyoe sirrun min asrarillahi ta'ala. Nyan keuh nyang geumaksud lé Allah Ta'ala, "Qulir ruha min amri rabbi." "Qulir ruhu min amri rabbi." Katakan, ruh itu daripada amri rabbi. Alamul amri dalam istilah lain. Yang masalah urusan Tuhan. "Wal umurur rabbaniyah la tahtamilul uqul." Dan segala urusan-urusan yang berkaitan ngon rabbaniyah, amri rabbi, ketuhanan, tidak sanggup ditanggung oleh akal wasafnya. Nyan meunyoe taneuk bahas nyan, nyan han sanggup akal untuk itu'oh. Hana keumampuan untuk bi gambaran tentangnya. Hana bahasa. Oh, na bahasa bak ureuëng nyang tu'oh, hana bahasa bak ureuëng deungoe. Han tu'oh cit. Han tatu'oh komunikasi, lagée ureuëng han jeuet bahasa, tatu'oh komunikasi. Ha, meuseu droen han jeuet bahasa Arab. Lôn peugah ilôn ngon bahasa Arab, muphom? Ha. Ureuëng han jeuet bahasa Inggris, tabahas ngon bahasa Inggris, muphom? Han muphom. Karena hana bahasa nyang geumuphom. Meunan cit ureuëng ka trok bak tingkat alam nyan, nyan hana bahasa geukomunikasikan keu ureuëng biasa. Karena han muphom. Hai tempo. Nyang keuh nyang dekat tapahami, han tatuoh peumuphom, peue lé geubuet that peureulée keu meukawen bak aneuk manyak. Sibok keudeh habéh meuh-meuh jih, nyang intat ramé-ramé, nyang keu lé manyak, keupeue lé ata nyan. Lé teupeu jih. Taneuk peumuphom, hai teuh muphom cit. Hai teuh jih, gohlom ék tingkat nyan. Nyan meunan cit bahasa nyan han muphom. La tahtamiluhal uqul. Akai nyoe han sanggob muphom. Ha. Kiban? Ureuëng ka trok. Hana. Trok keudroe jih. Bagi ureuëng nyang jalani suluk syariat secara beutôi, ha, soe nyang neupeutrok lé Allah, trok keunan bak hakikat. Maka nyan han geubi teumanyong. Bék ka teumanyong, kapreh keu ka tuoh keudroe keu. Asai panyang umu keu ka tuoh meukawen nyan. Meunan cit cerita, beutôi jak cerita teumpat nyang han tuoh cerita. Hana contoh di gampông, hanto kalon di gampông katanya. Hanto cerita. Nyang peurintah mantong sir. Jalani, kajak kaju, teungoh keu lam keudroe keu, bék kadang. Hana peue tatanyong, tatanyong nyan han muphom cit, meunoe cerita, meudeh cerita. Kiban sir taral ajaib. Berjalan kamu, niscaya engkau lihat yang mengagumkan. Perjalanan rohani, yaitu tajalankan syariat. Beutôi jalan syariat, ha, trok keudeh. Ha, neupeutrok lé Allah. Karena syariat nyan jalan untuk trok keunan. Maka nyang geupeurunoe nyang mampu dimuphom lé manusia. Nyang mampu dituoh lé manusia. Tengok peurunoe seumayang, peurunoe berzikir, peurunoe macam-macam. Geupeurunoe nyan mandum untuk membersihkan hati. Ha, bersih hati. Karena até nyoe pakon han deuh ata nyan, até nyoe kuto terhijab dengan dosa. Yang pertama. Yang kedua, terhijab dengan cinta dunia. Maka ibadah peue nyang geuyue lam syariat nyan tujuan jih untuk peubeureuséh até. Beureuséh dari dosa, óh lheueh nyan peugleh ngon zikir, supaya até nyan beulagée ceureumen. Watée jih ka gleh, barô deuh gambaran, gamba jih. Ha. Cuma tanyoe peupane teuma ceureumen kuto, hai tem deuh. Ha, kuto keunong leuhop dosa, cinta dunia, peunyakét até, dum dengki, teukabô dan sebagai jih. Nyan peuhalang hijab. Ha. Jadi fungsi syariat keunan hai geupeurunoe cara ibadat, geupeurunoe pinah sifat-sifat buruk hati. Apa kheun sifat muhlikat. Nyan seubeuna jih, jak nyan kan mampu tapahami kan? Jalani ata nyan, watée ka gleh deuh keudroe. Nyoe hana gleh, hana deuh. Boh inoe meunoe. Droeneuh ék neulukis langét nyoe mandum. Bumoe ék talukis. Nyoe talukis han ék kan? Saboh gunong mantong han ék talukis. Saboh rumoh mantong han ék talukis. Tapi ci ngon ceureumen gleh. Deuh mandum keunoe. Na payah lukis. Mata uroe pih tamong u dalam, lumpui tamong u dalam. Begitulah hati. Maka wajar ureuëng nyan karena sumber iéleumé keudeh geupeukeue mantong bak Lauh, mupeukeue bak Lauh Mahfuz. Deuh ju iéleumé keunan. Jadi hana payah seumiké lé. Nyoe tanyoe brat taseumiké hék ulée teuh. Su'um. Lagée kuweuet ureuëng meulukis, atau meunulis. Iéleumé untuk tamuphom ureuëng jih. Payah tuléh atau tabaca kan treb cit. Ureuëng jih hana scan. Tinggai plak, scan tamong, selesai scan, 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 sagai. Maka luar biasa iéleumé ureuëng nyan. Iéleumé bak geutanyoe, iéleumé nyang tapeusapat bacut-bacut, tapasoe lam ulée teuh. Lagée ié tapasoe lam tima, teuga tacukue, kabeh. Meunyoe jih kan ka sumber bak mata ié, itu biet sabe-sabe ju ubé peureulée. Teuh hana peureulée, tôp kran teuh, teuh peureulée pudeh teuh hana putôh jih. Keu lam kulah jih. Dari sumber mata ié. Ha, mana sih sumber iéleumé nyang na bak Lauh Mahfud. بل تتحير فيها عقول أكثر الخلق. Malah tercengang padanya segala umur rabbaniyah oleh akal kebanyakan makhluk. Meunyoe akal makhluk tajak bahas teuntang alam ghaib nyan, nyan teuh tahe-tahe, hana muphom. Hana muphom, hana meuho ju. Teupeugah lé ureuëng nyan bayang, hana mungkin tuho. Taneuk jak bahai, nyan hana mungkin, malah salah muphom. Ban malah han geubi bahas. Han geubi bahas. Meunyoe bit bahas, sesat manusia, roh ipeukafé. Keujeuet Saidina Ali peugah, bak lôn na dua boh iéleumé. Saboh iéleumé han jeuet lôn bahas. Nyoe lôn bahas nyoe ikheun lôn peunyeumbah patong. Pakon? Salah dimuphom. Gudang iéleumé Saidina Ali. Tapi nyang geubahas tu, nyoe bak ureuëng, bak umat teuntang iéleumé syariat jih. Sabe keudroe-droe geuh jih laén lom. Hana geubahai bak umum. Nyoe jak bahai hakikat bak umum nyan tanda kakon. Nyan cit kakon laju. Tak peurunoe watée nyan, hana. وأما الأوهام والخيالات فقاصرة عنها بالضرورة قصور البشر عن إدراك الأصوات. Adapun waham dan khayalan, maka itu pendek daripadanya dengan pasti darurah, sebagai pendek mata daripada melihat suara, mendapatkan suara. Inoe tanyoe taneuk idrak teuntang hal nyang umurur rabbaniyah, termasuk roh, termasuk hal laén, hal nyang gaéb-gaéb, taneuk andalkan keumampuan akal nyan ngon hayalan-hayalan, sang meunoe, sang meudeh, tagama-gama keudroe, nyang ubé buet han trok keunan. Saban lagée han mungken tadeungoe su ngon mata. Oh. Tôp punyueng neuneuk su, neuneuk deungoe ngon mata. Eh, jeuet? Meunan lah keumampuan akal. Keumampuan akal saban cit lagée mata. Na batasan. Pertama, mata batasan ikalon bak bentuk dan warna, kemudian jarak memandang juga terbatas. Akal juga terbatas kemampuan nalar jih. Pakon terbatas? Eh, nan neupeugét lé Allah. Hana neupeugét akal bak manusia untuk mampu menjangkau segala-galanya. Hana. Neubatasi. Maka hal yang menyangkut dengan umur rabbaniyah, nyan han mungkin ngon nalar akal. Tetapi hanya dengan ilham dari Allah, dengan neubuka hijab adanya. Nah, mbak.